tere õhtust , head vaatajad , õhtu on praegusel ajal väga suhteline mõiste , päike on kõrgel . Kõige ilusam aeg hakkab juba looduses varsti otsa saama , aga veel väga palju ilusat seisab ees . see on see , mis toimub looduses . meie lõpetades käesoleva saatega Rahvaadvokaadi seekordset hooaega tahame ikkagi rääkida sellest , millest oleme rääkinud viimased saated , sest on teemasid , mis on ka looduse seisukohalt natuke olulisemad kui mõned teised ja ühiskonna , tema toimimise ja riigi arengu seisukohalt on olnud üks teema , mida võib-olla meie ajakirjanduses väga ei ole armastatud käsitleda , aga mis on tegelikult ometigi meeletult oluline ja see on küsimus ühiskonna eliidist . Kuidas see eliit siis ikkagi formeerub ? Kas see on üks kompaktne seltskond , kes kõik üksteist tunnevad , kättpidi suruvad ja tervitavad midagi , no niisuguse sekti taolist või on see siiski mingisugune olulisem , normaalsem osa ühiskonnast ? aga täna tahan ma küsida professor Tõnu Viigi ja Raivo Vare käest . see põhiküsimus on see , et kuidas Eestis peaks käituma , mida õppima , kuidas olema , et pääseda eliidi hulka . kevad on käes , noored inimesed on oma avaldused andnud väga paljudesse ülikoolidesse ja kõrgematesse õppeasutustesse ja mõtlevad praegu pingsalt , et huvitav , see võiks olla kasulik ja see võiks olla kasulik ja see võiks olla kasulik . see on nagu fooniks . aga kõigepealt räägiksime ikkagi sellest , et kui me vaatame ka Eesti eliiti , siis millest ta tegelikult koosneb , missugune on Eesti eliidi struktuur ? no alustame sellest , et eliidi mõistet tihtipeale on käsitletud või on lähtutud selle käsitlemisel sellest kui loomulikust osast ühiskonnas , selle teatud mõttes seisuslikust ülemisest otsast . ja ma tahaks väga loota , pooleldi vastates nii-öelda sinu küsimusele , et Eesti puhul see päris nii ei peaks olema , et tegu on seisusliku komponendiga , vaid ta peaks olema ikkagi meritokraatlik loogika , aga kõik eliidid on alati olnud ka natukene meritokraatlikud , kas varem või hiljem , kas algetapis või hilisemas etapis . rekruteerimine , see nii-öelda eliidi hulka inkorporeerimine , arvamine on toimunud tavaliselt ikka niimoodi , et on mingit pidi ollakse vajalikud ja kasulikud ja see on nüüd ka see koht , mida sa tegelikult küsid . aga kuidas ma ise ette kujutan , siis mina olen seda püüdnud ja sulle ka ükskord seletanud , et mina olen püüdnud sihuke natuke lihtsustatult skemaatiliselt seda seletada , kuidas mina näen , kuidas see pilt meilt täna välja näeb , sest selleks , et saada aru , kuidas sinna jõuda , peab enne teadma , mis siin on , eks . just , kuhu pürgida . ja ma olen isegi võtnud vaevaks nii-öelda siin kiire käega joonistada ühe sihukese primitiivse skeemi , mida ma hea meelega näitaks kaamerasse ja see on siis see skeem , kus siin on siis nii-öelda kolm gruppi . Need grupid ei ole ammendavad , ärge valesti aru saage , näiteks akadeemilist eliiti ma selgelt käsitlen koos kultuurieliidiga ja majandusliit ei ole ka sugugi nii-öelda homogeenne ja nii edasi , nii edasi . aga ja poliitiline eliit on ka mitte poliitiline ainult , vaid on ta nii-öelda tembitud ja täiendatud administratiiveliidiga , mis on omaette nähtus veel ka Eestis , aga põhimõtteliselt selleks , et lihtsalt nii-öelda arusaadavalt seda jutu loogikat määratleda , olen ma siia joonistanud siis kolm sellist asja . esiteks on siin nii-öelda üks siin all vasakul nurgas on M-tähega tähistatud nii-öelda majanduseliit selles laias tähenduses . päris suur . jah , ja see on niisugune kast , eks ole , see on loogiline , sest noh , arvukuselt ta umbes nii ka välja näeb , siis see ümmargune asi , see siin on sfäär , see on siis kultuur , akadeemiline ja kõik muu valdkond , eks ole . see on K-tähega tähistatud ja P-tähega püramiidi kujul , täiesti teadlikult valitud kujund , on siis tähistatud poliitilise administratiivne ehk poliitiline , antud juhul siis eelkõige rõhutatult eliit ja nüüd need omavahel nad tegelikult suhteliselt vähe kattuvad . me tegelikult ei taha endale tunnistada , aga meie niigi suhteliselt väikese arvulises ühiskonnas
ja suhteliselt heas nii-öelda läbisaamises ja lühikese sotsiaalse distantsi peal toimivas ühiskonnas tegelikult see eliidi osa on ikka väga väikene ja ta omavahel ka väga enam ei kattu. Olid ajad, kui kattus rohkem, täna enam ei kattu. Ehk siis need kattumisalad on siin mul viirutatud, nagu näete, siin on nad suhteliselt väikesed, nii majanduspoliitilise kui ka kultuurimajanduse ja kultuuripoliitilise liidi kattumisalad on väikesed ja see, mis on neil ühine kattumisala, siis see kõige tumedamalt viirutatud ala, see on tegelikult peaaegu olematu kvantitatiivses mõistes. Ja see on üks asju, mida võib-olla ma saan valesti aru millestki, võib-olla ma ei taju seda õigesti, aga mulle tundub, et see on üks probleeme. See, et mingil määral alati kattumine toimub, on loomulik, aga see, kui see ühisosa kõigil kolmel komponendil, nii-öelda kõigil kolmel sambal, kui nii võib öelda, on nii väikene, see mind natuke hirmutab. Ma arvan, et just kõik, millisest asjast ühiskonnas me räägime, enam vähem positiivsest ilmingust, kui seda ise loomustab see, et seda ühisosa on kohutavalt vähe, siis minu mõelest on see alati väga ohtlik, sest et me mingist kuritegevust või midagi taolist, me ei nimeta positiivseks nähtuseks. Aga kui seda on vähe, seda ühisosa, seda ühistunnetust, siis on ta vist ikka juhul. Paneme perspektiivi, et nõus, et seda ühisosa on aina vähem ja see on seotud eelkõige siis poliitika professionaliseerumisega ja meie erakondade kartellistumisega, nagu sotsioloogid seda nimetavad. Ja. Nüüd, kui me võrdleme ennast jällegi teiste riikidega, arenenud demokraatiatega, siis seda ühisosa on rohkem. Lihtsalt sellepärast, et need professionaliseerumise ja kartellistumise protsessid ei ole veel nii kaugele jõudnud. Nii et jah, Raivo ka nõus selles, et see eliidi ühisosa meil kahaneb ja see on kahtlemata negatiivne ja tõepoolest on negatiivne just nii väikeses riigis nagu Eesti, sest see on üks meie vähestest ressurssidest, mis meil üldse on. Aga no lootusetu vist asi ei ole, kui me ennast eelkõige vanade demokraatidega võrdleme, nii paradoksaalne kui see ka ei ole. No jah, aristokraatid meil tõepoolest kusagilt võtta ei ole. Meil on rääkida, me võime maasoolast, mis niisugustel headel hetkedel võib täiesti olla käsitletav sellise vähemasti ühiskonna avangardina, aga nüüd täna maasoolast rääkida Eesti külas, meierist, kohalikust rahvaliitlasest ja õpetajast kahjuks väga sageli enam ei ole võimalik. Aga siin ma tahangi tagasi tulla selle teema juurde meritokraatlike nii-öelda pool versus seisuslik pool. Tähendab meie nagu eripära ja see Tõnu tegelikult vihjas ka minu arvut sellele, et olid ajad, kus see päris nii-öelda seisuslik ei olnud nii palju, eks ole, ja see tõttu toimus dünaamiline nii-öelda liidi kujunemisprotsess, osaliselt võttes üle eelmistest formatsioonidest seda osaliselt tekitades uut ja nii edasi ja see meritokraatlik alge on olnud suhteliselt tugev. Ja see isenesest on hea, sest ta annab teatud määral ühiskonnale dünaamilisuse. Mm. Sest mida nagu igasugused uurijad nii vähe kui mina seda olen vaadanud, on ära märkinud, et kõige hullem asi on stagnatsioon. Ehk siis kui eliit stagneerub, siis see varem või hiljem lõpeb mäsuga, nimetamist niimoodi. Kes tahab seda kutsuda revolutsiooniks, kes mitte, aga kindlasti lõpeb see ebameeldivustega terve ühiskonna jaoks. Ehk siis see nii-öelda pide vere vahetus, see uue nii-öelda vere peale tuleks, see stagnatsiooni vältimine eliidis on väga oluline. Kui eliit alati stagneerub, kui tema formeerimise põhialuseks on kuuluvus, see positsioon nii-öelda ja meritokraatlik alge eliidi formeerimisel hakkab üha vähem nii-öelda rolli mängima. Ja see on nüüd see koht, kus me peaksime nii-öelda vaatama objektiivselt, kas me oleme juba jõudnud sellist staadiumisse, kus see meritokraatlik alge on väga juba hakanud alla käima ja on asendunud seisusliku, klassikalise seisusliku nii-öelda parteiaadliga. Kas juba valmis või vähemalt mehhanismi mõttes sellest suhtest liikumisega, kus tegelikult aluseks on kuuluvus, seisuslikkuse aluseks on kuuluvus. Ja siis see kuuluvus on siis tähendab seda, et siis kas sünnitakse sinna või sinna sattutakse, selles mõttes toimub ikkagi ta kuidagi nii-öelda kutsumise või mingil muul inkorporeerimise. Ma arvan, et nii kaugel me veel ei ole, et sinna peab sündima, küll aga loevad sellised pikaajalised lojaalsussuhted, mis mängivad tõesti vastu sellele meritokraatlikule selektsioonile. See kuuluvus, see nii-öelda grupi kuuluvus, see perekonda jutumärkides kuuluvus on see, mis on hakanud üha rohkem rolli mängima. See ongi tegelikult see, mis natukene nagu näeb inetu võitu välja, millest räägitakse avalikult, kui räägitakse
räägitakse parteide kartellistumisest, kui räägitakse sellest, et meil taga tubades kõik asjad käivad, eks ole. Aga teistpidi jälle no, on ka seda ju ka uuritud ja on jõutud järeldusele, et ka demokraatlikes ühiskondades on tegelikult selline raudse oligarhia seadus toimiv ja tegelikult see mõiste nagu minu suureks üllatuseks, mulle selgus üsna iluti minu harimatuse tõttu lihtsalt suureks üllatuseks. Ma arvasin, et see käis nagu majanduslike oligarhide kohta, aga tegelikult see on algselt tekkinud hoopiski demokraatlik institutsioonide uurimisest, ehk siis parteide ametiühingute uurimisest 20. Sajandel. Et demokraatlikud organisatsioonid demokraatlikus süsteemis, nagu poliitilised parteid ja ametiühingud antud juhul uurimisobjektina, andsid põhjust arvata, et tegelikult toimub ka seal see sama, õigim seal see nii-öelda nimetus saigi see kuldse või raudse oligarhia reegel, et varem või hiljem otsustusprotsessid kontsentreeruvad väga väikese gruppi kätte ja kuigi järgitakse mingisuguseid formaalseid protseduurilisi ja nii-öelda väliselt mingisugust üldlevinud ja aksepteeritud protseduurireegleid, siis tegelik elu käib seal kuskil tagatubades ja see ongi olnud klassika igal pool. See ei olegi midagi spetsiifilist meile nii kurb kui see ka tunnistada. Ma ta nüüd ma küsiksin teie mõlema käest, et see on ju kohutav uudis. Demokraatia ja korraga selle demokraatia kaudu sõna otses mõttes istutakse meile pähe. Kas me nimetame seda oligarhiaks või poliitaadliks või mis iganes? Kas see demokraatia on siis ikkagi, kuidas teile tundub tänapäevases maailmas, kas ta on muutunud ohtlikuks? Ei, ma seda küll ei usu, aga noh, esiteks igasuguse sotsiaalse süsteemi puhul istutakse meile pähe. Igasugune sotsiaalne süsteem on selline, et väike hulk inimesi elab palju suurema hulga inimeste arvelt paremini kui keskmine inimene nende teiste hulgast. See on niimoodi alati olnud ja seda välistada ei ole olnud võimalik. Ajutiselt on saavutatud küll väga head leevendust võt eelmisel sajandil seal Põhjamaades pärast maailmasõda. Aga mis puudutab siis seda meritokraatia juurdumist ja oligarhia tekkimist Eestis siis ja Eesti demokraatias, siis muidugi. Meie olukord on ju selline, et meil on päris keeruline reeglistik, nagu ta demokraatias peabki olema selleks, et võimule tulla. Ja tekivad siis niisugused grupeeringud, familiad inimestest, kes valdavad piisavalt vahendeid, et neid reegleid kasutades võimule tulla igal juhul. Ühesõnaga sealt ääre pealt võib-olla keegi kukub ära tuleb juurde, aga mingisugune grupeering just nimelt omades vahendeid nende reeglite abil soovitud tulemuse saavutamiseks suudab oma võimupositsiooni säilitada. Ja sellest siis tulenebki, et see võim jah, mitte ei vaheldu, vaid heal juhul ringleb ja võib-olla mõne erakonna puhul isegi mitte ei ringle, püsib ühe sama koha. Aga siin ongi see koht, kus oleks vaja seda värsket verd, millest me rääkisime alguses, et oleks vaja juurde tuua nii-öelda uut verd, uut mängureeglistiku, uusi inimesi, uusi arusaamasid, et tekiks natukenegi seda stagneerimisvältimiseks vajaliku õhustiku ja see on nüüd see koht, kus tegelikult on kõige ohtlikum minu meelest, on see, kui hakatakse leppima, et no las ta siis olla niimoodi, ongi loomulik. Noh, peadki olema partei liige, muidu ei saa kandideerida presidentiks, arvab osa juhtpartei, eks ole, pool juhtpartei liikmetest. No ma ei tea, miks peaks nii arvama. Ei pea üldse olema, see on antud juhul lihtsalt konjunktuurne konkreetne näide, aga see käib täiesti tervikuna ükskõik millise teema pool. Et see kuuluvus, see lojaalsus, see peab olema saadud siis ka, seda lojaalsust muidu ei saa poliitikas eriti hoida, muidu kui mingisuguste nii-öelda hüvede tagasi andmise või jagamisega, eks ole. Ja siis see, mis poliitikas on hüve on siis lojaalse ustavuse palgana, on siis mingisugune au ja mingisugune muu võib-olla komponent sinna juurde, aga eelkõige siis au ja ametid ja seda jagatakse. Seda vanasti nimetid teenistusaadliks. No võt, aga see ongi see koht nüüd, sa väga täpselt tabasid ära, mida ma tahtsin öelda tegelikult. Tegelikult ma kardan seda, et sellisel viisil tekibki see teenistusaadli nii-öelda tüüpi lojaalsusel põhinev skeem, mis hakkab ise ennast taas tootma. Ja sinna inkorporeeritakse aegajalt loomulikult ka uusi nägusid, aga see kestab täpselt nii kaua, kui ei teki esimene kiusatus ja esimene nii-öelda seisuslikkuse element juurde. Ta õigemine on juba olemas täna, aga ta on praegu lojaalsuskeemiga kaetud. Aga siis ta hakkab olema kaetud veel ka veresidemetega. Vot see on juba ambad.
vabandust väljenduse eest , siis on juba hambad . Siia ma toon siia veel , ma lisan natuke veel õli tulla , et noh , meil võimalik , et ühiskonnateadlased on ka seda uurinud , aga vähemasti ma ei ole lugenud selle kohta niisuguseid avalikkusele tutvustamist leidnud raamatuid või artikleid , et kui me räägime parteide sellistest noh , et nad on muutunud noh , niisuguseks oligarhiliseks organisatsiooniks , et küsimus ei ole mitte selles , et iga erakond eraldi , vaid nad on moodustavad kartelli ka kõik koos . Vaat see on oluline , et see ei ole mitte nii , et on noh , ma ei tea , ütleme , ma olen sotsiaaldemokraat , ma siis ütlen , näiteks on sotsiaaldemokraatide kartell ja on olemas Reformierakonna kartell . Võimalik , et ka see on olemas , aga kõige raskemini läbitav niisugune kiht tekib just nimelt selle tõttu , et nad tegelikult ka kuuluvad samal ajal ühte kartelli , sest neil on terve hulk ühiseid huvisid ja ühiseid soodustusi , ühiseid noh , positsioone , millest nad ei taha loobuda ja seda on uurinud muide Saksa ühiskonnateadlased ja nad ütlevad , et ka Saksamaal on just nimelt parteid muutunud üheks selliseks kartelliks ja nemad tõid seal ühe põhjusena välja näiteks selle , mille üle võiks ju ka Eestis arutleda , et üks põhjus on see , kui erakondi nii suurel määral , nii nagu Saksamaal , nii ka Eestis tegelikult finantseeritakse riigieelarvest  et see riigieelarveline noh , niisugune tugi , seal on see tegelikult küll väga täpselt piiritletud , see ei tohi olla rohkem kui 50% erakonna noh , sissetulekutest aasta jooksul , aga no 50% on suure erakonna puhul väga suur raha . Ja olen lugenud Saksa uurijate analüüse , kus nad näitavad , et isegi need uued juurdetulijad , kes esialgu deklareerivad , et meil pole seda riigieelarve raha vaja , noh , meil on head ideed , et meil on head toetajad , me saame ise hakkama , et noh , ei jõua piltlikult öeldes kukk kaks kordagi laulda , kui selgub , et tegelikult see riigi poolt antav raha on ometigi väga kena asi . Eestis on sama lugu . Nüüd on meil EKRE ja meil on Vabaerakond tulid viimaste valimistega , no vaatame . No just nimelt , et see ju meie viimased valimised ju tõestasid , et seda nelja erakonna poolt moodustatud kartelli mm , -hmm. et seda oli võimalik murda . tõsi küll , tekkis ka päris suur ühiskondlik surve selle kartelli murdmiseks ja seal nad tulid . aga tahaks ühe asja veel ära õiendada , et ma ei tahaks ka nüüd gaasi nii põhja lükata mm -hmm. selle peale , et kogu aeg oleks vaja ainult vaheldust . professionaalses poliitikas on ka oma positiivseid külgi . Küsimus oleks nüüd selles , et kuidas säilitada nii professionaalne poliitika kui ka pidev juurde tulemine , ühesõnaga mõlemad hoovad peaksid nagu avatud olema ja kuidas seda saavutada , aga see on suuresti ikkagi nüüd valimisreeglistiku , valimisseaduse küsimus on see asi . See määratleb ära , kui milliseid hoobasid on vaja selleks , et juurde tulla ja ma arvan , et on tõsi , et ei ole niisugust ühte ideaalset valimisreeglistiku põhimõtet , küll aga võiks seda aeg-ajalt siiski muuta . ühesõnaga see välistaks nende kinnistunud võimuvõtete kasutamise või ? No nimetame asju õige nimega , istudes klubis , omades kõiki õigusi , kõiki võimalusi , kõiki ressursse , on väga keeruline eeldada üheltki normaalselt inimeselt , ma teistest ei tahagi rääkida , eeldada , et nüüd sellest kõigest vabatahtlikult loobutakse ja hakatakse samade reeglite järgi , mille järgi see kõik on mul tekkinud , hakatakse seda ümber tegema . no ma ei kujuta ette , kas selleks valmisolekut psühholoogiliselt on võimalik ette kujutada . Järelikult selles mõttes toetan Tõnu juttu , et peaks olema nüüd see reeglistikus sellised mängureeglid paika pandud , mis automaatselt vähemalt osaliselt sunnivad peale selle nii-öelda juurde tuleva ja ümberformeeruva seltskonna teket . See ei ole ainult poliitikas , see käib kõikides asjades . noh , hea küll , hakkame siis organisatsiooni teooriast rääkima , eks ole , organisatsiooni juhtimine . noh , laias laastus ju ega siis MTÜ poliitpartei on ju ka üks organisatsioon , ei midagi enamat , eks ole . peetakse täiesti loomulikuks , et majandusorganisatsioonides verevahetus toimub , et on kehtestatud personalipoliitika reeglid , on kehtestatud enese ja organisatsiooni arendamise nii-öelda mängureeglid , vahetatakse juhte , vahetatakse neid igal tasandil , eks ole , liigutatakse , on karjääripoliitikad olemas , eks ole . noh , see on ju klassika , sellepärast miks , sellepärast et majanduses see lööb kohe , lööb valusalt ja lööb numbrites kohe
Ehk see ollaks just sunnitud sellega kaasa minema ja elu on näidanud, et varem või hiljem kõikides organisatsioonides, kus seda mängureeglistiku nii-öelda ei aksepteerita seda muutuja nii-öelda mängureeglistikus, seal toimuvad katastroofid. On uuritud eraldi, on uurinud teadlased ka seda, et, no, et kuidas siis suhtuda näiteks pikaajaliste mitmesaja aastastesse perefirmadesse. Väga tihti on seal perefirmades olnud nii-öelda võtmepositsioonidel mingisuguses sõnots mõttes, nüüd juba siis familia pere mõttes, mitte jutumärkides liikmed, selle nimeline bränd on selline, eks ole mingi kaubamärk, kõik teavad teda ja nii edasi. Aga kui väga olega hakata seda vaatama, mis siis on 200 või rohkem aasta jooksul juhtunud selliste klassikiliste perefirmadega, tegelikult on ikka kogu aeg muudatust olnud. Tegelikult nad on keskmise sagedusega kord 50 aasta jooksul nad lausa muutnud profiili. Kas täielikult või osaliselt. Nad on muutnud oma poliitikaid, nad on muutnud oma kaupu, nad on muutnud oma koosseise. Jah, see nimi on säilinud, mingisugune perekontroll veel kuskil olemas, aga see on hoopis teisenenud võrreld sellega, mis ta kunagi oli. Ehk siis ka sellistel puhkudel nad ei ole jäänud sinna, kus nad olid, millest nad edukalt nii-öelda tükka aega said elatud ja millest nad on no, alustanud. Meie tahaksime säilitada ju palju rohkem, et me tahaksime ju säilitada seda üritust, mille nimi on Eesti Vabariik, koos oma keele ja kultuuri hoidmise ja säilimisega. Ja selles mõttes on see ülimuslik igasuguse grupi koosluse suhtes. No seda küll, aga see säilitatav osa on suurem, eks ole. Me liigume selle riigiga ikka kogu aeg edasi. Väga õige ja sellepärast see reeglistiku teema ei ole üldsegi nii-öelda juhuslik. Ehk siis nüüd võib öelda, et rääkida, et üleüldse ei tohi mitte midagi, mitte kunagi muuta. Ei, no kindlasti tuleb, jah. No ei ole võimalik. Ja. No ei ole võimalik. See on põrgu tee, eks ole. See tähendab ainult ühte. See tähendab hävingut varem või hiljem, kui nii jätkata. Sest noh, kui me nüüd kasutame veel ühte võimalust defineerida mõistete liit ja seda on minu meelest suhteliselt sagedamini teinud Ameerika Ühendriikide ühiskonnateadlased. Noh, see on niisugune, ühes küljes nad on väga sentimentaalne rahvas, aga teises küljes on nad väga pragmaatilised. Ja nemad või vähemasti osa nendest ütlevad, et ikkagi see, mis tänapäeva eliiti ja noh, ma arvan, et eriti Ameerika Ühendriikide vaatenurgast otsustades, sest et noh, ka Ameerikas ei oleks ole olnud oma aristokraat, et ka see riik on hoopis teistmoodi formeerunud, et eliidi kõige olulisemaks tunnuseks on see, et ta pääseb ja on otsustamise juures. Need rühmad, olgu nad avalikus sektorist või erasektorist või akadeemilisest sektorist ja noh, ka ütleme niisugustest ühiskonnagruppidest, kes pääsevad otsustamise juurde, need tegelikult sisuliselt moodustavad ühiskonna ehk riigi eliidi. Sest nemad teevad otsuseid. Nüüd, kui me räägime, et see demokraatlik otsustusmehanism ei pruugi ju noh, a priori igal juhul tagada meile selle vahetuse ja ringlevuse, siis tegelikult noh, võib olla esimene soovitus täna Tartu Ülikooli neid õpikuid ja muid teadmeteoseid läbi libistades ja Tallinna Ülikooli materjale uurides tuleks ikkagi mõelda sellele, et missugune nendest gruppidest on nüüd on selline ja missugune teadmine minu peas aitaks kõige paremini pääseda nende hulka, kes otsustavad. No alustame sellest, et otsustusprotsess formaalselt näeb ikkagi välja niimoodi, nagu ta demokraatlikus riigis välja näeb. Mm-hmm. Ehk siis lõppotsused on siis kas seaduste kujul läbi parlamendi või siis mingitel rakendusaktide kujul, ühel või teisel viisil või administratiivaktide puhul, siis mingis muus nii-öelda osas ühiskonna valitsevas organisatsioonis siis administratiivses antud juhul. Ega siin tegelikult probleem ei ole selles, et kas seal peaks otsustama. Kindlasti seal peabki otsustama, aga kuidas otsustatakse, see teeb vahe vahele. Just, ja kui palju kaasatakse sellesse otsustusprotsessi nüüd seda tõelist teadmist, ehk siis lisaks õhina põhilisusele, mis on nii-öelda kõikide otsustuste jaoks alati natukene vajalik. Ja pigem meie põlvkonnal ise loomulik. Peaks olema ka mingisugune teadmine. Ja samuti ka teadmine ei saa olla absoluutne, järelikult ka võimalus korrigeerida hiljem, kui selgub, et teatud määral on midagi mööda pandud. Tähendab, ühtegi asja ei tohi klammerduda 100%. Ja see on nüüd see koht, kus on teatud puudused ja kus on need teatud ohud minu silmis. See on see, et ega meil seda teadmispõhist nii-öelda otsustamist väga palju ei ole. On, aga teda on vähe. Ja noh, olles ka ise omal ajal nii-öelda õppides seda teadmispõhise otsustuse demokraatlike mehhanisme mõningates
vormides väljamaal vanemates demokraatiates avastasin sellise huvitava ja nüüd ma tulen tagasi akadeemilisuse ja sellise ekspertiisi ja selle teema juurde. Avastasin huvitava seaduspärasuse. No näiteks täiesti loomulik oli Norras, et seal olid korda mööda kultuuriministrid, olid erinevates parteides, kus juures erinevate koalitsioonide koosseisus olid elukaaslased. Või näiteks, et igal ministril on poliitnõunikud, need ei ole mitte juhtmedega, portfelikandjadega, vihmavarjuhoidjad ja muud taolist, vaid tõelised nõunikud, kes on siis juhtivad teadlased vastavas valdkonnas oma riigis. Ja nad oma vahel, vaatamata sellele, et üks professor X nõustab sotsiaaldemokraate ja teine professor Y nõustab konservatiive või rahvuslasi. Kõik nad on oma vahel ühes sellises ühiskonnas, kogu aeg tiirlevad, pidevalt toimub ideede vahetus, pidevalt toimub diskussioon ja sealt kogu aeg tulevad nii-öelda aktsendid erinevad, sõltuvad poliitilistest valikutest ja tagapõhjadest. Kuid tegelikult inforuum on üks ja see inforuum on parim, mis on võimalik hankida. Veel hullem näide jutumärkides on Singapuri klassikaline näide, mida ma armastan nüüd küll rohkem mitte ühiskonna kui võrd majanduse poole pealt tuua. Singapur on ju väga edukas ühiskond olnud alarenud kalurikülast nii-öelda maailma tippu jõudnud suhtes lühikese ajaga väga kõrget arengutempodega ja seal on omad eripärad ja kõik selle praegu jätame kõrvale, aga seal on üks metoodiline eripära, mida võib-olla tasuks kõrva taha panna. Kui Singapuril on olnud kriisisituatsioonid ja nad on elanud läbi 5 kriisi selle aja jooksul, laias laastus. Iga kriisisituatsiooni puhul on nad mida teinud? Nad on A. tunnistanud endale, et on kriis. B. tunnistanud avalikult, et on kriis. C. nad on kutsunud mitte ainult omad kõik targad kokku, vaid ka mujalt maailmast. Noh, neil on see võimalus tekkinud ja nad on seda sihikindlalt arendanud. Kutsunud need targad ka juurde, kellel on ka kogemusi ja on renomeed ja oskusi ja pannud nad tööle. Ja siis, eks ole, selle töö tulemusena on tulnud pakett erinevaid valikuid, senaariume, pakkumisi, võimalike nii-öelda käitumismalle, millest on siis tehtud endale sobiv valik ja siis sellega mindud edasi. On ka mööda pandud, on tuldud kohe tagasi, proovitud, see ei tulnud välja, miks ei tulnud välja, aha, võtame selle ära, paneme selle. Ja siis ongi see areng olnud pidevalt 10-15%, eks ole SKP kasvu aastas väga pikka aega. Jah, nüüd enam ei ole see nagu nii võimalik, aga nad jätkuvalt kasvavad, kõikidel asjadel vaatamata. See mõte, võt, mida ma tahan rõhutada, nad võtavad, eks ole, nad tunnistavad endale probleemi ja nad võtavad kõik ressursid kokku, mis on võimalik nii-öelda parimad ressursid kokku võtta, et seda probleemi lahendada. See on täpselt see, kus me teeme vea praegu. Ma ütleksin siin Eliza Doolit tuli sõnadega, oh, küll oleks tore see, aga kas meil on nõnda, Tõnu? Kas sinu noh, ametikaaslased, uurijad, professorid, on nad hõivatud kaasatud erinevate ministeriumide niisugustesse think tankidesse? Meil on kerkinud üles selline programm või probleem, me vaatame seda sotsiaalsest aspektist, me vaatame seda majanduslikust aspektist ja nii edasi, sest nii tuleks seda ametigi teha. Ei, seda sorti strateegilist mõtlemist minu arvates Eestis ei toimu ja niisuguse inforuumi loomine, nagu Raivo siin kirjeldab, mulle tundub, sellega peaks siis otseselt tegelema parteid ja valitsus. No, nad sellega ei tegele paraku. Et meil on päris palju teadmist olemas, mis jäetakse kasutamata ja huvide lahkhargnevuse tõttu. Sõnaga, erakonnal on ikkagi palju suurem huvi jääda lihtsalt võimule, kui võtta vastu mingisugune seaduspakett, mis elu edasi viib ja kui see esimene suund jääda võimule, tundub olevat ohustatud sellena ja tavaliselt need nõunikud kõik ütlevad, ära sa jumala pärast avalikult räägi nendest plaanidest ja asjadest. Mis juba välistabki niisuguse teaduspõhise dialoogi, et ära sa sellest avalikult räägi, need jäävad siis nagu teaduslikult läbi proovimata need asjad. Ja? Et meie niisuguse poliitika aluseid teaduslikult ei testita, veel vähem proovitakse luua nüüd mingisugust keskkonda, kaasata ühiskonda, kus siis erinevad erialade spetsialistid need kriitiliselt läbi vaataks. Seda kahjuks ei ole. Aga veel eelmise juurde ma tahtsin öelda, et ma ei tea, kas me üldse saame selle Ameerika eliidi mudeli aluseks võtta, et kui me vaatame ainult eliidi hulgas olevalt neid, kes otsustavad, no siis see on päris väike eliit. Niisugune eliit Eestis on, noh, ma ei tea, tõesti mõnikümend inimest. 30 umbes. Just. Aga need ei ole need perekonnad, kellest on Edgar Savisaar rääkinud. Ja see ei ole see Rothschild. Ei, ja see ei ole ka Rothschildiski, see on midagi muud.
Aga Eesti eliidi funktsioon on paraku väga palju ka niisugune passiivne, legitimeeriv. Ühesõnaga eliiti üritatakse ju väga palju kaasata poliitikasse selleks, et nad legitimeeriks poliitikat. Ühesõnaga neid tuuakse kaasa lihtsalt selleks, et nende prestiiži siis kuidagi poliitikale üle kanda või endale parasjagu üle kanda. Et sellist nagu ringlemist on palju ja kiviga selle eliidi kapsaeda, et niisugust ära kasutada laskmist on ka päris palju. No mina tõin selle Ameerika näite selle tõttu, et juhtusin sirvima ühte uurimust. Ameeriklased tunnevad igasugust asjade vastu huvi ja nad näiteks tundsid huvi ka selle vastu, milline on Ameerika kuvand erinevate maailma piirkondade eliidi hulgas. Ja see oli päris huvitav, et tegelikult ei ole mingisugust ühte niisugust nähtust või asja või kvaliteeti, mida Ameerika puhul ilmtingimata hinnatakse. Ja teisest küljest, mida ilmtingimata taunitakse, et ka selles väikeses uurimuses oli välja toodud, et näiteks Euroopa eliidi hulgas, erinevate rühmade hulgas on üsna erinevaid asju Ameerika arengus hinnatud ja on ka üsna erinevaid asju, mida seal on taunitud. Et ma tahtsin öelda seda, et Ameerika, kes tahab loomulikult üliriigina säilitada oma juhtiva positsiooni, me teame, et see on üliriikidel ikka alati ise loomulik olnud, et nad tunnevad huvi selle vastu ja selle ameerikaliku niisuguse eliidikäsitluse mõjud on selle tõttu ilmselt toimimas ja mõjutamas ka Euroopas ja Aasias, nagu seal väga selgelt osutati. Aga muidugi nemad tunnistavad ka, et Euroopa eliit ja Ameerika eliit formeerub mõnevõrra teistmoodi. Ja kui tulla nüüd selle küsimuse juurde jällegi, kui meil on rahvaadvokaadi saade ja meil on Raivo Vare siin saates. Ütle mulle, kui suur protsent sellest kõigest käib läbi raha ja raha väärtustamise kaudu? Mis sa silmas pead? Sa pead silmas siis ettevõtjate mõju poliitikale või? Näiteks ameeriklased ütlevad, et vaadake, oligarhid ei mõjuta ainult majanduspoliitikat, nad mõjutavad ka akadeemilisi otsuseid, ülikoolide ümberformeerumise juurde tekitamisi. Ameerikas siis ilmselt. Nad on ülivõimsed. Ameerikas on natukene selles mõttes halb näide, sellepärast, et see ühiskond on formeerunud ise pisut teiste mehhanismid alusel kui meie oma. Selles mõttes meil hästi ei kõlba teda tuua 100% näiteks. Aga kui me tahame Ameerikast edasi rääkida, siis see on ju väga hea pilt praegu, mis toimub. Esiteks juba eelmises raundis, ehk siis praegu veel istuva presidendi ajal oli näha, et see mõju teisenes ja hoopis teised rahagrupid tulid ju talle taha, eks ole. Ja need rohelised oligarhid olid need, kes asju hakkasid määrama, üldsegi mitte need, kes tavaliselt, eks ole. Punkt üks. Punkt kaks, nüüd praegu see anti-establishmenti sentiment, mis on nii tugev praegu Ameerika Ühendriikide valimiskampaanias, kus on ju selgelt näha, et nii vabariiklas kui demokraatide poole peal on see hästi tugev, eks ole. Reaalselt olgem nüüd nii-öelda ausad, Trumpi fenomen põhineb sellel ja mõneti ka demokraatide kandidaat number 2 näeb selle, Sanders saab täpselt samuti sellel. Nii-öelda ratsutab selle lainele päris hästi, nagu me näeme. Nii et järelikult on ka sellised väga tugevad nii-öelda hoovused, mis näitavad, et need vanad skeemid ei tööta ja näiteks kui klassika raha, eks ole, Ameerika Ühendriikide valimisskeemid on alati põhinenud märkimisväärsel rahastamisel, mida on reeglina pakkunud suur äri. Ja ka täna on nende mehanismide superpäkid, kes suudavad nii-öelda maksta väga suuri sadu miljoneid nii-öelda raha sisse. Ja mis siis? Palun väga, kas Sandersele on makstud? Veel parem on Trump. Siin üsna illuti arvutati välja, et Trump on praegu saanud ainuüksi meedia katet, ilma et oleks sentigi sellesse investeerinud, üle 1,2 miljardi. Dollari eest. Ehk siis on maailm midagi teisenenud ja see loogika, mis võib olla mõni aeg tagasi rohkem kehtis nii Ameerika puhul kui mujal, kus sellised klassikalist rahastamiskeemid aitasid poliitikal liikuda, saada nii-öelda poliitikutele võimule ja siis sealt tagasi mingisuguseid mõjutada mingid protsessi. See enam ei kehti, kehtivad hoopis teised probleem, aga äda on selles, et need on populistlikel alustel ja seal on hoopis omad ohud. Sest ma just tahtsin küsida, et kas siis on nüüd tõepoolest tekinud lootus, et lõpuks mõistus pääseb võimule? Ei, pigem lihtsad üheselt mõistetavad valed lahendused keerulistele probleemidele pääsevad võidule. Ja see on täpselt see, mis praegu toimub üle maailma. See on ka Euroopa protsessis silmnähtav.
ja nii-öelda see rahulolematus, mis on ühiskondades küpsenud selle vana konservatiivse ja stagneerunud eliidiga nii-öelda poliitsüsteemi vastu on nii tugevaks see laine tõusnud, et ta lihtsalt toob esile selle laine harjal ja selle vahu sees toob esile. Palju ka nõus, aga seda ei kinnita küll miski, et see rahulolematus kasvab. Rahulolematus establishmentiga on alati olnud. Mina kirjutaks see on PR-trikk. Mina kirjutaks selle ikkagi demokraatia arengu juurde meedia suunale, ühesõnaga kui telemeedia ja interneti meedia sekkub demokraatlike protsessidesse, võt siis saavad võimalikuks sellised seda tüüpi võimuhoidmised nagu Putin, nagu Berlusconi, nagu Trump, ühesõnaga sellised populistlikud tehnikad, mille abil on võimalik statistiliselt piisav hulk lollikesi enda poole nagu tõmmata, et saada oluliseks poliitiliseks mõjuriks. Et see on midagi, mille kohta meil veel demokraatia reegleid ei ole. Ja noh, me näeme tegelikult, et ka Eesti parteid ju õpivad, esiteks see fenomen on meil ka siin olemas. Ja teiseks me näeme, kuidas ka peavoolu parteid ikkagi investeerivad noh, suure hulga oma reklaamiraha siiski ju ka lollikeste püüdmiseks. No ja, aga me näeme ka seda, et tegelikult noh, see nii-öelda populismi laine, see toob kaasa ka selle, et need mainstream parteid hakkavad nihkuma sinna populismi poole üha rohkem ja rohkem. Nagu nii on seda üks jagu sees igasugus mainstreamis. Nad tahavad ju säilitada oma positsiooni. Siis minnakse juba täiesti nii-öelda ballistiliseks. Noh, klassikal näide, eks ole, Cameron lahendas oma partei probleeme ja tänaseks on seadnud ohtu Euroopa ühtsuse tervikuna. Nimetame asju ikka õige nimega. Ja kas ta siis saavutas selle tulemuse, et ta hoidis selle partei nii-öelda lõhinemise ära või kas ta hoidis selle UKIP-i ja Franchi nii-öelda rünnaku ära? Ei hoidnudki, sest konjunktuurne lahendus ei annudki tegelikult tõsikindlat tulemust ja täna ei ole üldse selge, kuidas asjad edasi lähevad. Kuidas sulle tundub praegu ja mis see tulemus on? Noh, kui Brexitist rääkida, see on teine teema praegu. Aga noh, lihtsalt see on aktuaalne. Ta on üha rohkem kaldu Brexiti poole, mida aeg edasi seda rohkem. Nii et see asi tegelikult üha halvemaks läheb. Ega ilma asjata ei kiirustatud ka selle välja käimise 23. juuniks, sest võimalik oli veel ka hiljem seda teha, aga noh, kõik näitas, et asi läheb ainult tulemaks. Seda rohkem peab olema meie eliit valmis, et me oleme pärast 23. juunit või 4. juuliks natukene teistsuguses olukorras, kui pehmelt väljenduda, kui me oleme täna. Aga seal on ka täpselt Tõnu sõnade kinnitus täpselt selles Brexiti protsessis ka, kus kogu selle Brexiti nii-öelda ja kogu selle anti-euroopaliku sentimendi, mis isenest on Briti ühiskonnas alati olnud. Eks ole, ja mu loomuldanese ja ajaloolise arenguga põhjendatud, mis iganes. Aga selle sentimendi võimendus sellisele keemistemperatuurini on tegelikult toimunud suurest läbi meedia, mis on tegelikult olnud suhteliselt ühte auku tampiv, eks ole, valdavalt ühe grupiga seotud veel kõigel lisaks. See on eraldi teema ja tulemuseks on see, et isegi sellised, noh, ütleme sellised väga autoriteetsed, rahvusvahelisel tasemel väga autoriteetsed meedia väljaanded, need ääle enam ei kosta üle sellest kisast, mis toimub, eks ole selles kohapäeval. Aga miks ei kosta sellepärast, et nad on orienteeritud eliitidele ja ma ei teagi, kas siin saab eliit midagi teha, aga kui poliitika muutub showks, niisuguseks spektaakliks, mis võimendub siis telemeedia ja interneti vahendusel meeletult ja tohutult, siis eliidi probleem on see, et on arvuliselt liiga väike. Neil on palju sümboolset kapitali, neil on seetõttu mõju meedias, aga demokraatlikel valimistel loeb ju üks hääl. Meedia võiks seda väga hästi kontrollida ja sellest sümboolsest kapitalist võib jääda vähe järele, kui seda kogu aeg murendatakse, aga tegelikult vaatame, eks ole, meie puhul, mida tegi tema isa, mida tegi tema vanaisa, kõnelemata vaarisast, kes oli ju täielik kaabakas, eks ole, noh, selline inimene. Me ometigi kõlba Eesti rahva püha üritust juhtima. No ma natuke ironiseerin, aga eks seda viimasel ajal on ikka üks jagu olnud. No aga teine pool asjast, mida mina püüdsin ka öelda, on see, et tegelikult see eliit ise enda, nii-öelda mis iganes nii-öelda põhjustel ise enda mahlas keedes tegelikult mingil hetkel magab maha selle hetke, kui see laine hakkab tõusma ja ta ei suuda enam mingil hetkel selle lainele enam vastu hakata, toimivad objektiivsed protsessid, mis iganes need kõik on seal taga, aga nad hakkavad suruma oma agendat, oma mängureeglistiku peale ja mingil hetkel siis eliit üritab siis seda, kas siis sellega kaasa minna osaliselt, sest see on
võib-olla kasulik või teine variant püüab seda maha suruda, mis on alati ohtlik, kui see laine piisavalt kõrge on ja oskusi ja pressi ei jätku. Nii et tegelikult oleme selles mõttes praegu ka silmitsi nii Euroopas tervikuna, maailmas tervikuna isegi oleme selle probleemi ees. Kõigel lisaks, noh, jälle üks teema, mida ma olen ka enne öelnud, et üks probleemi nii-öelda tahkudest on ka see, et eliit alati veel ka personifitseerub mingil kujul, eelkõige poliitikas just nimelt, aga ka samuti majandus ja kultuuris kaheldamatult, eks ole. No jah, aga mida siis teha, eks ole, koputada eliidi südametunnistusele, mängige tõsiselt, ärge tehke poliitilist spektaaklit. Eelkõige tahaks muidugi koputada poliitilise eliidi südametunnistusele, aga siin mängivadki demokraatia reeglid vastu, kui nüüd tuleb talle kõrval mängija, kes kasutades kõige alatumaid poliitilise spektaakli reeglid võtab talt ära valijad. No, mida see poliitik siis teeb? Ta vaesekene tunneb ennast peaaegu survestatuna tegema seda sama, mida teevad Berlusconi ja Trump ja teised niisugused mängijad. Ja see oht ongi ja nüüd ongi see koht, kus peab ütlema ikkagi ausalt ja see ei ole sugugi minu nii-öelda järeldus, või olen seda oluliselt targemate ja informeeritumate inimeste käest kuulnud, et tega maailmas tervikuna eksisteerib täna ka nii-öelda eliidi jaoks eksisteerib liidri probleem. Tähendab, mis iganes põhjustel täna ei oska keegi üheselt vastata veel nendel küsimustel, miks see nii läinud, aga ilmselt on see seotud sellega olnud, et see keskkond ise on mingil määral kõik need mehanismid selles keskkonnas toimides on soosinud seda, aga üle maailma on tipud, on üldiselt ikkagi suhteliselt hallid. See on nagu vanad mäetipud, mis natuke murenevad. Ja selle kohta kehtib see põhimõte, et kui tipud on hallid, tipud on hallid, siis noh, siis ka nende taha koguneb selline hall mass, ehk siis, et selleks, et hall tip näeks eredam välja, selleks peab väga tume taevastema taga olema. Ja see tegelikult tekitab varem või hiljem vastuolu, mis hakkab siis, mida üritatakse kvitteerida sellist jällegi lihtsate nii-öelda üheselt mõistetate valede vastustabil ja küll aga karismaatiliste liidrite, alt tekkivate liidrite suu läbi. Ja see on täpselt see protsess, mis praegu käib. Ja nüüd loota või arvata, et näiteks Eestit see mitte kunagi ei hakka puudutama. Täiesti mõtetu. Ei, Eestit see juba puudutab. Ja eks see hallus, see hallusel on kaks poolt. Nad on hallid enamasti sellepärast, et nad on karjääripoliitikud. Nad on selleks ajaks, kui nad on sinna tippu jõudnud, teinud juba nii palju kompromisse, et see, millega nad minema hakkasid, sellest enam midagi ju järel ei ole. Samas nad on osavad läbirääkijad, tavaliselt niisugused oskuslikud poliitikad ja see küll niimoodi läbi televiisorekraani näeb enamasti hall välja. Ja. Aga kui nüüd teie käest ikkagi küsida retsepti või õigemini küsime kahte retsepti. No ühte arengussenaariumi, mis on üsna tõenäoline, te praegu ju kirjeldasite ja noh, muidugi võik küsida retooriliselt noored inimesed, kas te tahaksite tõepoolest millegi niisugusele oma elu kulutada ja võib-olla suhteliselt õige pea veenduda, et noh, see ei ole enam see eliit ja üleüldse toimub mingisugune väga suur muudatus. Ja milline oleks siis alternatiiv? Et kuidas näiteks Eestis praegu pääseks kiiresti noor inimene eliidi hulka? No kõige kiirem tee on kindlasti saada... Ei, ma arvan, et kõige kiirem tee on saada teletäheks ja siis proovida see tuntuse sümboolne kapital kuidagi üle kantida millelegi muule. Nüüd tavaliselt ei õnnestu seda millelegi muule üle kantida, kuna inimene on kogenematu, aga see oleks kõige kiirem tee. Aga niisugune tavaline tee on see, et peab mingil põhjusel väga pikki aastaid järjest millegi pärast lihtsalt tahtma väga palju tööd teha, rohkem kui teised. Ja ikkagi õppida. Ja ikkagi teadusloguda. Ja vist ikkagi õppida, jah. No teletähe suhtes ma olen ka juba skeptilisemaks muutunud, sellepärast, et see oli nüüd eelmises etapis, kus televiisor määras kõik üha vähem, ta hakkab määrama ja näiteks noorepõlguna jaoks juba väga vähem määrab. Ehk siis noored ei vaatagi enam telekat ja need, kes täna veel tahavad nii-öelda noored teleka kaudu minna, need tegelikult lähevad endast vanemate silmade kaudu. Enda vanustega enam mitte. Televiisorid vaatavad on vähemasti Eestis põhiliselt ikkagi vanem keskiga ja vanem iga, kelle jaoks on võib-olla veel viimane sõber ja seltsimees, kellega suhelda. Aga mis puudutab seda teispoolt, siis noh, seda palju tööd teha. Jah, loomulikult küsimus ongi, millist tööd teha, sellepärast, et üks hädasid, mis meil majandus on, ma ei saa majandusinimesen jätta ütlemata, on see, et me teeme praktiliselt füüsilises väljendusvormis sama palju tööd, kui meist oluliselt suurema tootlikusega ja jõukamates ühiskondades inimesed teevad. Noh, see on ainukene näite, kus me oleme samal tasemel meie soomlastega, meie rootslastega, meie kõigide teiste peeridega, kelle suhtes me tahaksime ennast nii-öelda positsioneerida, võrrelda ja tahame nendeni jõuda. Järelikult on probleem selles, et teeme küll palju tööd, aga me ei tee päris seda tööd, mis annaks selle
nii-öelda taseme selle heaolu ja see on täpselt see sama koht siin ka. Võib küll palju tõnu tööd teha, aga millist tööd, see on see koht. Ei mõistagi ja ikkagi eliidi hulka sattumiseks see töö peab vist kellelegi silma paistma ja siin nagu alati mängivad juhused, saatused, ajalugu ja kõik muu. Ja. See saada hakkab otsa saama ja ka see hooaeg saab tänase saatega otsa. Me loodame, et me jätkame. Soovin teile ilusat, täiesti inimlikku suve ja loodetavasti kohtume jälle sügisel. Kõike head. Nägemist. We'll be right back.